Cześć siemano, tutaj Mikołaj. Zdecydowałem, iż w takim pięknym, zimowym, magicznym wręcz okresie trzeba się pogodzić z pewną grą. Nie można być człowiekiem o płytkich, strasznie ograniczonych horyzontach. Trzeba się rozwijać, tak więc oto właśnie... Moplikiem se jada na szychta, moplikiem se jada z roboty. Na głowie mam gogle Carrera, zichelką mam spięte galoty. 6 nitów i tasza na klucyk powiesza się na kierownicy. Jak zrobią bez tydzień 6 lucyk, to pełno mam drzewa w piwnicy. Spirytus rektyfikowany. Zapraszam i polecam. Mikołaj W.